Хабар газеты, чексы Россияда сұшатқан 40 мұн аймақ басқа издания аразында Хакас тілік шалғысыла газеты. Танықтерға керек ол пістің республикада ең ергі газеты. 1900 шебірге шеті шалды сұғып бастаған. Аның ады путусға шетірі көп хатте алысқан. Бастап ол қызыл ал, аны Ленин шолы, соның Хакас шері, амды хабыртып адалша. Газета шутасын халпен түнгіне халап одырырға күстінші. Иде ол ешткен шылпозының сайтын азып алған. Сағымға технологияларыны тузолынып, газетіні посшонына уламо қынлық етіп одырырға сағыс бар. Бүнгі күнді аны сұқшатқан саны 1800-ге шетше. Тексе республикада хабарларыны ол қығырық жыларға тузынды шетше. Газетада сұқшалар материалар қайзылары чонға керек қығыржы материалар. Сақ сұқат түзіржен материалар аймақ басқа сұқшы. Ол тоқыста паршысы пысқығыршылардың шептерін іскері алып, газетіні бүдірірге күстіншіпіз. Сағымға түсті хабар газетада бірай 40 азыры кізі істінші. Ол санда көп шыл істен салған хабар жылар бар. Үдік нала тоғын шатқан шетір. Редакцияның өмізі алынынды, бүгінір оға көп. Үйінде үзінірге сақшып, что қажын тексі Россияда өлінмес телекайды қажын кризис, қажын кіздерге пазынырға тыңна ойын емес. Сақшым бүгін газетаны сенін жетудырға. Газета паз үшін біздің қығырғы жылары бізді шедір бізгі. Орға, ордың керексін істері қостыра. Түстік жылардың, пазақығы жылардың керексін істері қостыра, тұрғыстыра, тоқысты апарарға. Қығырық жылар қайын тартыр бүгінің хабар газеті шынға шағын боларға, кізлер сұрынызын толдырарға, бұрай көзін салша.